A cing lomi vekin khuaruat in tong in cangvai thawk aw. Nitin Manna, 2021 February 10, tlawngkai ni thum. Nucing pawl nan lungawi uh. Ca Thianghlim in nang nucing nu na lungawi aw. Nauhrinnak a tuar dah lotu nu lungawi in au aw. Ziangahtile thlensan zomi nu in a pasal thawn a umtlang ringringmi nu hnakin fate tam sawn a nei ding, a ti. Fa nei thei lo nucing si cu ziang tluk in so a har. Isaiah bung 54 cang 1 sungah Pathian ṭongkam in asinain atu chun na lungawi awla au in hlasa aw, a ti. Ziangruangah? Ziangahtile Isaiah bung 53 cang 5 ah harnak a tuar, hrem a tuarnak cu kan thlangamnak a si, a ti. Hebru ṭongah thlangamnak ti cu famkimnak, damnak le liannak pawl a telci. Phundang in ka sim asile, hi holhnak pawl hi tuan ni ah nanmai ta a si. Ziangahtile Jesuh in thlangamnak na nei theinak dingah cross parah a tuar ṭheh zo. Curuangah lungawinak na nei thawk theinak a si. Curuangah tuni ah na nunnak sungah rocarnak um hmanah ra na ra thei zo ti thei in lungawinak na nei thawk ding Pathian nih a duh. Na khuaruahnak, na ṭongkam le na cangveinak pawl ah rocarnak um nawn lo vekin um tlang aw. Sihmanhsehlaw, sumsamlawm a harsatnak na nei asile, milian si thei dingin khupkhamnak nei aw. Pathian in lungawi in um aw, ziangahtile Khrih sungah milian na si zo, an ti. Khrih sungah thlarau lam thluasuah phumkim liannak telin thluasuahmi na si zo. Baibal in kan Bawipa Jesuh Khrih ih mi zaangfah zia cu na thei. Amah cu lianzet nain nangmah ih ruangah mi farah ah a cang. Cuticun a farahnak thawngin milian ih na cannak dingah a si, a ti. Na dam lo asile, na tuah thei lomi kha tuah thei ding vekin khumkhamnak nei aw. Jesuh Khrih in na natnak pawl a taksa pum in a phur zo timi thu kha ruah in na lungawi aw. Harnak a tuarmi cu kan damnak a si. Na dinhmun zing vekin harsa hmanseh, na lungawi in Pathian hnenah hiti sim aw: Pa Pathian, na Fapa Jesuh ih raithawinak ruangah van ah Khrih sungah thlarau lam thluasuahnak hmunzakip in thawngin thluasuahmi ka si. Nangmah ih ziangkim in pek zo. Curuangah lungawi in ka um tlang ding, ti. A cing lomi vekin khuaruat in tong in cangvai thawk aw.